Мӑйракаллӑ шултӑра выльӑх шутне 6000 пуҫа ҫитермелле, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансен ӗҫ майӗсене лайӑхлатмалла. Ҫак тӗллевпе Вӑрнарти аш-какай комбинатӗнче кӑҫал инвестици проекчӗсемпе виҫӗ объект хута яраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри комбикорм цехӗ. Ҫӗнӗлӗх ӗҫ тухӑҫлӑхне мӗнле витӗм кӳрӗ Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ выльӑх-чӗрлӗх шутне ӳстерсех пырать. Ҫавна пула ҫӗнӗ витесем ҫӗкленеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне выльӑха тутлӑхлӑ апатпа тивӗҫтерес тесе кӑҫал предприятире комбикорм цехӗпе тырӑ управӑшне тунӑ. Строительство ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Капмар ҫуртра 7000 тонна ытла тыр-пул вырнаҫать. Ҫур управӑша куккурус йышӑнать. Унран комбикорм тӑваҫҫӗ. Унччен выльӑх апатне хатӗрлеме икӗ-виҫӗ машин явӑҫтарнӑ. Халӗ ҫак ӗҫ перекетлӗрех пулса пырать. Зданине хӑйне тума тухса карӗ белать 18 миллион. Ҫакна хӑйне тума. Ҫавӑн пекех оборудование кунта эпир договор туса Нижний Новгородтан доза агропа вот вӗсен оборудование каҫларчӗ монтаж качкипа 13 миллион. Ҫакна пӗрремӗш июньте пуҫланӑ. Вот пӗрремӗш ноябрь валли полностью ҫакӑнтан комбикорм туса тума тытӑнтӑмӑр эпир халь. Ҫак цех хода кайрӗ темелле. Хуҫалӑхри 4700 пуҫ выльӑха тӑрантарма кунне 150 тонна апат кирлӗ. Вӑл шутра силос, сенаж, утӑ-улӑм. Рациона пуянлатма ҫавӑн пекех пӗр кун валли 20 тонна комбикорм хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хатӗр малашне ҫак ӗҫре пулӑшса пырӗ. Комбикорм машини пилӗк контейнертан тӑрать. Вӗсене куккурус, урпа, ҫӳне илнӗ хӗвел ҫаврӑнӑшпа рапс тултараҫҫӗ. Оборудовани тӑрӑх, ҫак тӑрпасем тӑрӑх веҫ процесс малалла куҫса пырать. Вӑл транспорт тӑрӑх малалла кайса хутшӑнса пырать. Унтан ҫакӑнталла килнӗ-ҫемӗн пирӗн кунта лараҫҫӗ тепӗр пиллӗк тӗслӗ емкость. Вӑл емкостьсене яратпӑр эпир. Премикс яратпӑр, ытти компонентсене ярса ҫак компонентсем транспортер тӑрӑх кайса смеситель ҫине ҫав тепӗр енче вӑл ларать пирӗн смеситель. Ҫак смеситель ҫинче веҫ лайӑх пӑтратса кӑларса и урамалла тухать. Выльӑх-чӗрлӗхе те пилӗк ушкӑна уйӑрнӑ. Сӑвакан ӗнесене пӗр тӗрлӗ, пӑрусене тепӗр тӗрлӗ комбикорм параҫҫӗ. Ӗҫе автоматизациленӗ. Бункера мӗнле хутӑш каяссине оператор компьютерпа асӑрхаса тӑрать. Пур ҫӗртре те тасаттӑрсам лараҫ, пур ҫӗртре те весы ларать, веҫ весы каять. Питӗ удобно. Пӗр сехетре пилӗк тонна комбикорм хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр бункера 10 тонна кӗрет. Вӗсем кунта пиллӗк. Хатӗр хутӑш тӳрех выльӑх-чӗрлӗх патне ӑсанать. Предприятире кашни ҫул выльӑх шучӗ 20% ӳсет. Тепӗр икӗ ҫултан ку кӑтартӑва ултӑ пине ҫитерме тӗллев лартнӑ. Тавар ҫаврӑнӑшӗ производствӑна ҫӗнетсех пыма хавхалантарать. Эпир паянхи кунта пӗтӗм строительство ӗҫсене туса пыратпӑр. Хамӑр укҫапах веҫех, хамӑр укҫапах. Мӗншӗн тесен кунта пытармалли ҫук халь. 32 тонна сӗт кайнӑ май сӗт укҫи питӗ ӗҫлеме выгодно, укҫа хӑй вӑхӑтӗнче килсе тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ объектсем тума та, ҫӗнӗ техникӑсем илме те питӗ меллӗ, лайӑх пулса пырать. Инвестици проекчӗсемпе предприятире ҫавӑн пекех складпа техника хӗл каҫармалли ангар хӑпартнӑ. Ҫӗнӗ управӑша унчченхинчен ултӑ хут нумайрах хатӗр продукци вырнаҫать. Ангарта вара ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Ҫитес ҫул бетон урай сарсан трактор-комбайн малашне уҫӑ тӳпе айӗнче лармӗ. Ҫакӑ вӗсене тухӑҫлӑрах ӗҫлеттерме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.